Wel, dyma ni cyflawn fideo arall, mae'n bythefnos ys y dwytha, a mae'n fod yn bythefnos prysur iawn. Wythnos gyntaf, mi oeddwn ni ar y cyfnod lle mae'r Senedd ddim yn eistedd, ond yn hytrach na trio'r wythnos honno yma yn Aberconwy ac efo'r teulu, mi oeddwn ni'n Canada yn cynrychioli'r Llywodraeth a hefyd ar faterion y Weinyddiaeth Amddiffyn yn cael stal cyfarfod efo gweinidogau o Lywodraeth Canada a hefyd efo busnesau'n lleol. Does na ddim dwywaith bod Ottawa yn ddinas hardd iawn, ac mi oedd yn bleser hefyd bod yn Senedd Canada sydd yn adeilad gothic tebyg iawn i San Steffan, tybed lle gafon nhw'r syniad hwnnw, ond mi oeddwn ni fan honno i gyfarfod â nifer helaeth o aelodau y Senedd Canada. Ac wrth gwrs mi oedd yn braf iawn bod mewn Senedd oedd yn gwbl ddwyieithog ac yn falch iawn o'r dwyieithrwydd hynny. Felly ymweliad buddiol ond blinedig i Canada. Ac yn anffodus, mi oeddwn ni'n glanio yn Llundain fel yr oedd bobl yn paratoi ar gyfer diwrnod y prom yn Deganwy. Mae'r diwrnod hwnnw wedi mynd o nerth i nerth dros y blynyddoedd. Dwi wedi bod yno sawl gwaith, ond mi oedd o'n bleser clywed bod yna 2,000 o bobl wedi troi fyny eleni. A dwi'n credu bod y gwirfoddolwyr hynny sydd yn gyfrifol am y trefniadau yn heiddi clod, maen nhw'n rhoi oriau helaeth i mewn i'r digwyddiad. A dwi'n credu bod o'n braf iawn i weld bod eu hymdrechion nhw'n cael ei gwobrwyo efo gymaint o bobl yn troi allan. Ac wrth gwrs, mae hefyd yn nodi'r ffaith bod yna waith ardderchog wedi cael ei wneud yn atgywirio'r promenad yn Deganwy. Felly, llongyfarchiadau i bawb oedd yn gysylltiedig efo'r diwrnod hwnnw, a mawr obeithio gallai ymuno flwyddyn nesaf efallai. Chydig o faterion etholaethol, dwi'n ymwybodol bod yna broblem yn parhau efo'r swyddfa bost yn Llanfairfechan. Mae yna atab dros dro yn ei le, ond wrth gwrs yr hyn da ni eisiau weld ydy swyddfa bost barhaol ar gyfer pentra o faint Llanfairfechan, sydd hefyd efo poblogaeth sydd angen gwasanaeth swyddfa bost. Felly dwi mewn cysylltiad yn weddol gyson efo swyddfa bost ar y mater, ond mi fyswn i'n gwerthfawrogi os oes unrhyw syniadau o ran sut i gael ateb tymor hir i'r her yn Llanfairfechan. Yna, dwch i gysylltiad, da ni'n ymwybodol iawn bod angen cael y maen i'r wal ar y mater yma, ac er gweithio'r ffaith mod i'n ddiolchgar i gonseiri swyddfa bost bod nhw wedi cynnig gwasanaeth dros dro. Yr hyn da ni angen weld ydy datrysiad tymor hir i'r her yn Llanfairfechan. Felly, unrhyw syniadau dwch i gysylltiad, mi fyddai'n fwy na falch o siarad o swyddfa bost a'ch rhan chi. Dwi hefyd yn edrych ymlaen prawmau ag barod o Tristan Lewis. Mae yna rhain o'ch chi'n ymwybodol, wrth gwrs, bod yr Eisteddfod Genedlaethol yn dod i Sir Conwy yn 2019, a dwi yn bersonol wrth y modd bod nhw wedi dewis dod i Lanrws yn Nyffryn Conwy. Tristan, wrth gwrs, wedi cael ei ddewis yn cadeirydd y pwyllgor gwaith, a fyddai'n dychmygu neb gwell a deud y gwir i wneud y gwaith. Mae o'n gynghorydd yn Pen Sarn, ffordd mae rhai bobl yn gwybod, ond mae o hefyd, wrth gwrs, yn gallu pontio y gagendor efallai sy'n bodoli weithiau rhwng ddeglanna a'r ardaloedd gwledig o fewn Sir Conwy. Achos mae rhaid ni gofio er gweithio bod ni gyd yn hynod falch bod y Steddfod yn dod i Lanrwst ac i'r Dyffryn. Mae hon yn Steddfod i gyngor Conwy ac i holl drigolion Conwy a drigolion Cymru o ran hynny. A dwi'n credu y bydd Tristan yn sicr yn gallu pontio gagendor hwnnw a sicrhau bod pawb yng Nghonwy yn gweithio ar y cyd mwyn sicrhau llwyddiant ysgubol yn 2019. Felly dwi'n gobeithio fydd hwnnw'n gyfarfod adeiladol ac a deud y gwir sgynna ddim ymheuaeth y bydd o. Be arall dwi'n bod yn gwneud? Wel, mi fues i ar EF Maham diwedd wythnos dwytha. Wythnos yma, dedd ma'n ddrwg i ni, dy Mercher, yn croesawu 4 awyren F-35 oedd wedi hedfan yr holl ffordd o dde Carolina. Mae rhaid dweud mae gen mygedd mawr i'r pilotiaid oedd yn gorfod ail lwytho i tancia petrol 4 o weithiau tra'n hedfan dros yr Iwerydd, ac mi oedden nhw yn hedfan am 8 awr a hanner cyn glanio. Felly, ystyriwch pa mor siomedig oedd o, na bobl cyntaf yn nhw weld bod nhw yn glanio oedd fi yn cynrychioli'r Weinyddiaeth Amddiffyn a'r Llywodraeth. Dwi'n siŵr nhw wedi disgwyl gwell, ond mi oeddwn ni'n sicr yn falch iawn o'i croesawu nhw ac yn sicr yn admygu y gwaith oedd nhw wedi gwneud i sicrhau bod yr awyrennau arbennig yma yn glanio Mhrydain. Ac yn ola, dwi'n siŵr jyst cyffwrdd ar yr holl fusnes Brexit. Dwi'n siŵr bod chi, fel fi'na, yn aml iawn wedi cael llon bol ar yr holl saga. Ond wrth gwrs mae hwn yn newid sydd yn un sylweddol. Mi oedd pobl yn ymwybodol yn 2016 bod datgysylltu'n hunan o'r Undeb Ewropeaidd yn dilyn 45 mlynedd o aelodaeth yn mynd i fod yn gryn her, a dyna'n wir sydd yn digwydd. A mae'r Prif Weinidog a'r Llywodraeth yn trio i gorau i ddod â syniadau ymlaen sy'n mynd i ymateb i'r gofynion yng Ngogledd Iwerddon a sicrhau bod yna ffin feddal yng Ngogledd Iwerddon yn unol â cytundeb Gwener y Groglith, tra hefyd, wrth gwrs, yn trio sicrhau bod y Llywodraeth yn ymateb i'r bleidlais a gafwyd yn 2016.
A dwi'n credu na un apel sgynna i yn benodol, sef apel i fy mhyd aelodau geidwadol. Mae yna ormod ohonyn nhw yn licio clywed eu lleisiau hunan ar y cyfryngau ac licio gwneud i datganiadau ynghylch lle mae'r prif weinidog yn methu a be fydden nhw'n wneud yn wahanol. A bod yn gwbl onest, o'n i bai bod nhw'n rhan o'r broses, o'n i bai bod nhw'n rhan o'r penderfyniadau o ddydd i ddydd. Yna dwi'n credu na cyfnod y dywelwch fydda ora gan yr unigolion hynny. Hynny yw, mae yna gyfle iddyn nhw bleidleisio, a fel finna, wythnos nesaf, mae gennym ni 15 o welliannau dod o 12 blwyddyn. Mae Llywodraeth yn gwrthwynebu 40 o'r gwelliannau hynny, a dwi'n credu bod yna gyfle i'r aelodau seneddol hynny sydd eisiau lleisio barn ar y mater i wneud hynny yn San Steffan dros gyfnod o 2 ddiwrnod wrth drafod y gwelliannau hynny. Ond mi fydd o'n llawer iawn gwell i bawb, dwi'n credu, os byddwn ni'n clywed llai o ddwrdio a pwyntio bys ar y cyfryngau a chydig bach mwy o waith yn y cefndir gan y rai hynny sydd yn amlwg yn or-hoff o glywed eu lleisiau hunan. Dwi'n bersonol yn disgwyl bydd wythnos nesaf yn wythnos anodd, ond doedd neb yn disgwyl dim yn wahanol pan benderfynodd bobl yn Nghymru a Gymrydain i roi gorchymyn i'r Llywodraeth i bod ni'n gadael yr Undeb Ewropeaidd. Mae'n broses hir, mae'n broses gymleth, mae'n broses heriol, dydy o ddim yn helpu i gael bobl yn trwy gors ymwneud sefyllfa ar y cyfryngau. Wel, mi roi fideo arall mewn rhyw bythefnos, ond tan hynny, diolch.